We do not have a genocide in South Africa. He wrote an open letter to US President Donald Trump after Trump offered Afrikaner farmers refugee. Anyway, guys, welcome back to the YouTube channel, Malawi Cameras. Guys, it's been a long day. You see, panali mpekesera zimene zimamveka kuti yayi ku South Africa azungu akuphedwa, azungu akutere, maka especially ma farmers, white farmers, nde pamene papa zinthu sizili bwino, makuti nkhaninja itakafika kwa Trump miezi ingapo yambuyoyo ndithu Trump anadula chithandizo china. Kumene koko kumabe ngakhale atadula chithandizo chija anthu anapeza kuti yayi president wa dziko la South Africa Cyril Ramaphosa anazayankhaso kuyankha kuti akuluakulu ifetu sitifuna thandizo lanu bla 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 bla. Kenako issue ija panali escalation, zinapanga accelerate kukwera nkhanija ukafika mwamba chiwayi chifanira kuti issue ija azungu aja mapushabe ena kuti yayi ifeyo amene especially azungu amene amafuna kupita ku America amene ndosauka mabe amangofuna ena ndolemera kake koma angofuna kuti akakhale moyo wa ku America ndiye amapushabe kuti yayi ifeyo tikuvutika chancha mlemba makalata basi zinapeza kuti Trump uja anasintha maganizo. Pamene anasintha maganizo anatumiza anthu okwana 49 kwa apasa asylums kuti akhala sapano ku America nkubwera ngati ma refugees. Pamene zinapangidwa later on discovered kuti anthu aja sikuti anali anthu oti anali anthu kuti ndi ma refugees kuti akaoneka anthu ovutika amene iniyo anthu dzimimba kuno azungu dzimimba andi palibe munthu okonda dzimimba kuno koma zimatupi kuno ari amene akuvutika like really seriously ine pamene naona kagulu kawo anthu 49 azungu amene ine mpaka naona wakulu no my brother man, my brother man, don't do that my brother, yo J man, yo iwe ase ukunama ase kuti chanchale ndenango takula this issue ngati amafuna kupita ku America anakangona kuti tufaa kupita ku America mose tipo kaname kuti kumene ku anthu akutipondereza. By the way, the good news is pale munthu nake mzunguso wenaso walembaso kalaraso kwa Donald Trump kuna kuti yayi senkhani yokhuza ndi genocide kuti munake akuti kuphako kumachitika as ngati crime imene makhala ngati zinchitidwe uphana uja oti even so paliso ma black farmers amene so anaphedwaso paliso anthu enaso ona kuti si azunguso amene anaphedwaso. You understand? Ndiye kuphedwako amaphedwa wina aliyese ku South Africa osati ngati kukhala target kuti tiye ndingophanwe azungu okhaokha. Iyo si issue. Therefore Cyril Ramaphosa president wa dziko la South Africa anaona kuti nchabwino kwambiri atanyamula ndi Eastern uja vice wake uja wa DA wachipenja DA awiri kuti akuluakulu nkhani yet kuti mwina wake chifukwa zimathamangira kuma sanctions zimathamangira kuti kuma business ambe kudulana ma business ndiye anapanga ulendo kuti akuluakulu tiyeni tipite ku America man, America, United States of America. Tipite kumana koko tikakambirane ndi Donald Trump. Komano atafika kumene kujako. So this is the purpose of the video. Yinchifaya ndipangira video mene. Atafika kumene kujako. Thing is, it's like how many I don't know. Kumano nkala inene kala stranded anyway. Copy kala stranded. Why? Because actually Malema actually timankonda Malema. You understand? Ngamonje nditu the African mwenyewe. Ndeza kuti afika kumene kuja alo ngati muja nde afuna yambe kambere Trump kuti akuluakulu chuchitika nchano ku South Africa. Aira Trump izimuna apanga zake anangotenga screen ndikupanga play video ya Julius Malema. Can you believe that? Hey, come on, man. Komaro abot mtu anakugira njakata, mtu wangu anakugira njakata. Kuti kumano ababa ndi nkumayankana ujana.
it's like iwaja afika akulongosa kuti kulibe zimene amananthu zijazo kuti uchenchane ku South Africa zungwa kuvutika kutani zisajalo nzabo zimene zijazo makuti ananguti are you telling the truth? Yes, I'm telling the truth. Okay. Pew. Play. Nde mumve tsopano. Nde katikati mutsopano pamene muli video imene muli Julius Malema amayankhula amenemo. Nde amayimbanso nyimbo ino kuti tiwaphe mabua, tiwaphe mafama. Nde you know something like the nyimbo ino di I don't know when about the explanation. Actually, you know, I'm not actually familiar with the interpretations. Could it kwenda banji maybe interpretation yao? I mean, could muna lindi kulongosola kwina wake clarification ina yake inga karibu video yamene pazimina magamba Julius Malema. I don't know. I've got no idea. Koma President Cyril Ramaphosa ananyolologa like I'm so jojita. When you see someone, I mean, my facial expressions. Okay, you can see like many morning in Kobe. You can see many machida manjage. Kugira kunkobe jan chonchi. Kuyanga na gundugu. Smiling in a sense of mapande tagiro rap. You understand? The guy wasn't comfortable. Huh? Therefore, it's like, hey, you urjani go div. Urjani weraona zimena abanga zimena amaimba nzako akuimba nyimbo ri kill the bull chanchani kill the farmer blah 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 whatsoever. The guys, I don't know, maybe we should just watch the video together and see what's like, you know. Yeah, let's just watch the video together and see. Maybe you have Munakari new president Cyril Ramaphosa Munagaran in this situation, in this scenario. Must never be scared to kill. A revolution demands that at some point there must be killing, because the killing is part of a revolutionary act. Shoot to kill, Namaza, kill the poor, the farmer, kill the poor, the farmer, The mayor of DA in PE is a white man. So these people, when you want to hit them hard, go after a white man. They feel a terrible pain because you have touched a white man. Not because Pajama and Solim will not be touched. They will be touched, no one. But we are starting with this whiteness. We are cutting the throat of whiteness. Shoot to kill, Namaza, kill the brewer, the farmer, kill the brewer, the farmer. Malawi, Camera.